Un texte écrit par Caroline Labresse, interprété par Valentin Laméran. Georges poussa un petit soupir attendri qu'il fut le seul à entendre. C'est beau l'amour, qu'il se disait alors qu'il croisait le joli couple tout à côté. Oui, c'était beau l'amour, quand on avait quelque chose ou quelqu'un à aimer. Lui, maintenant, il lui restait les balades comme celle-là, les émissions de variété, le tiercé, les animateurs télé, et les petits-enfants qui ne venaient jamais. Elle, blonde menue emmitouflée dans un bout de fourrure, lui, grand brun dans un manteau noir qui allait avec ses cheveux. Georges aussi avant, il en avait, des cheveux. Ça lui aurait tenu chaud, là, sous sa casquette, dans les courants d'air. Elle avait glissé sa main dans sa poche à lui, et il marchait comme ça, d'un seul pas. Elle ne faisait pas ça pour avoir chaud, non. C'était comme si sa main devait aller là, voilà. Une poche pour deux. Oui, c'était beau à regarder. Georges, lui, on ne faisait jamais trop attention quand il passait. Il ne l'avait même pas vu, c'était sûr. C'était toujours comme ça avec les fantômes de toute façon. Il était habitué au regard qui glissait sans jamais s'arrêter. Georges plia ses genoux rouillés pour se poser sur son banc préféré. Oui, il avait un banc préféré. Il n'y avait pas grand-chose à voir aujourd'hui, à part le froid. Même que c'était à cause de lui que c'était tout désert comme ça. Ça aurait pu être triste d'ailleurs, ça laissait le temps de penser, mais penser à quoi? Au loin, les deux s'étaient arrêtés. Georges les avait vus. Ça n'était pas pour être indiscret, ça, non. Après tout, il n'écoutait même pas. Et puis, même s'il avait voulu, il n'aurait pas pu. Le monde entier lui donnait toujours l'impression de chuchoter. Alors loin, comme ça... Du coup, Georges fit les dialogues dans sa tête. Des jolis mots d'amour qui prenaient la forme de la vapeur dans l'air. C'était beau l'amour qui n'a pas peur du froid. Madeleine n'aurait pas aimé ça. Ah non. Même pas un doigt de pied en dehors de la couette, relevé jusqu'au menton. Tu me tiens chaud, qu'elle lui disait avec son grand sourire, rien que pour lui. C'était une fille du soleil et le caractère qui allait avec, Madeleine. La peau dorée toute l'année, l'accent qui chantait et les mots cinglants qui sortaient de sa grande bouche. Elle contrastait dans la neige. C'était beau comme un tableau de maître, mais qui aurait claqué des dents. Ça, il l'entendait dans sa tête. Le grand brun passa tout près, tout seul. C'était que Madeleine l'avait distrait. Georges, alors, il eut l'impression d'avoir raté un épisode. Elle était où, sa blonde? Il aurait aimé lui demander, mais bon, ça ne se faisait pas. Et puis, comme une cassette qui défilait tout vite pour rattraper le cours de l'histoire, elle débarqua avec des petites enjambées pour le rejoindre. Qu'elle était belle, avec ses petites joues rosies par le froid et l'amour. On aurait dit la fin d'un film à l'eau de rose sur fond gris, parce que c'était la vraie vie. Souvent, c'était mieux que la télé, même si tout n'était pas bien expliqué. Ils restèrent là, à se regarder, à parler avec leurs yeux. Chez Georges, ça moulinait. Qu'est-ce qui se passait? Si c'était la fin d'une histoire, alors c'était bien bête. Ils avaient la tête de ceux qui pourraient passer leur vie ensemble. Ils disaient quoi, là, un coup de regard? Celui de Georges était trop voilé pour qu'il ne puisse savoir. Embrasse-la, idiot, il se disait, parce qu'il voyait bien que le grand était penaud et puis qu'elle pleurait. Tout était bien qui finissait bien. Enfin, parce qu'il l'a pris dans ses bras. Georges sourit comme si c'était ses gosses. Elle pleurait encore, mais au moins, maintenant, elle était accrochée à lui. Madeleine, il ne l'avait jamais vue pleurer, parce qu'elle se cachait toujours pour le faire. Comme si Georges ne devait voir que ce qui était beau chez elle. Même les joues mouillées, elle aurait été jolie, il le savait. C'est qu'il l'avait déjà imaginé comme ça, Madeleine. Elle disait toujours que ses larmes s'évaporaient à peine pleurées. C'était des bêtises, mais avec de la poésie dedans. Alors, par ce temps-là, la petite blonde allait pleurer des glaçons, non? Ça le fit rire tout seul. Tout seul, oui. Parce qu'ils étaient partis. Est-ce qu'ils avaient seulement existé? Parfois, Georges se posait la question, puis juste après, il oubliait. Après tout, s'il voulait, il pourrait les retrouver. Il suffisait de suivre les petits glaçons qu'elle aurait semés.